бусулба нах. Ислам дин гӀелделла шуна. Айна Ӏумар? Айна Ӏусман? Айна Салахьуддин? МуӀтасим? Стенгахь бу и къонахий? Стенгахь ву Салахьуддин? Ӏусман, Ӏумар, Ӏали? Стенгахь бу Хьасан, Хьусайн? Уьш дӀабевлла, вай ийманаш гӀелделла. Вай бакъдерг дуьйцуш берш гӀелбелла. Бакъдерг дуьйцуш верг харц веш зама еана. Харцдерг дуьйцуш эли бина зама еана. Цу элех дали беш зама еана. АллахӀ хеста ца веш нах хестош зама еана. Хьалераме бусулба нах, вай хӀора а ву шуна Дала ша-ша цхьацца кхоьллина. Хьоьца каш чу дуьллур дац хьуна ахь диннарг бай. Хьалераме бусулба стаг, чӀагӀде хьан ийман, герга ду хьуна хьан валар. Хьалераме бусулба стаг, АллахӀ Дала Къуръан чохь хаийтина хьуна, хӀара дерриге дуьне бусулбачу нахе дӀа ца луш Ӏийр ма вац ша аьлла. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхаъ баьккхина хьуна, хӀара ислам дин гӀеллур ду шуна, гӀелдаларх сов. ХӀара ислам дин гӀеллур ду шуна, хьалераме бусулба нах. Хи чу кхуьйсуш долу туьхнаш санна дегнаш деш бусулба нах зама йогӀур ю шуна. Хала хир ду шуна цу хенахь бусулбачу нахана. Цу заманахь хала хир ду шуна. Ма йоккха декъалалла ю-кх аьлла шуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен шина бӀаьргана ша ган а гина, шеца ийман диллинчарна. Ва тӀуба, ва тӀуба, ва тӀуба! ВорхӀазза аьлла шуна Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ВорхӀ декъалалла ю, шайн шина бӀаьргана ша гина а воцуш, фитнаш даьржина таханлерчу заманашкахь, Элчан шен суннат тӀехь лаьттинчарна. Ма йоккха декъалалла ю царна! Ма йоккха декъалалла ю царна! Ма йоккха декъалалла ю царна! Элчано ворхӀазза кхайкхина шуна, ворхӀазза ма йоккха декъалалла ю царна. Шух 10 асхьаб санна, шена дукха везар ма ву цу заманахь шен суннат тӀехь лаьтташ хила волу. Шен суннат тӀехь лаьтташ хила волу шен умматах бусулба стаг. ХӀара ю шуна и хан, хӀара ю шуна и зама, бакъдерг сацош, бакъдерг дохо гӀерташ, бусулба тоба ешо гӀерташ. ХӀай-хӀай, бакъ дац шуна иза. Бакъ дац шуна, хьалераме бусулба нах. Ва саяӀудул ислам. ХӀара ислам дин юхане дӀахӀотта дезаш ду шуна. Элчан заманахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, ма-хиллара, бакъдерг дуьйцуш волу Садикъул Амин, тешаме бакъдерг дуьйцуш волу Мухьаммадо кхаъ баьккхина шуьга. И доьхначу хенахь ислам, и ийманаш церан гӀелделлачу хенахь, цхьа генна меттера юхадогӀур ду шуна ислам дин. Ӏарбой хир бац шуна уьш. Цхьа генначу меттера юха хьахьадур ду шуна ислам дин, цхьа хӀорда тулгӀенаш санна, чех, хӀара дерриг дуьне дӀалоцуш. Саяӏудул ислам, хӀара ислам дин юха дӀахӀуттур ду шуна, валав карихал кафирун, керста нахана ца лаахь а лаахь. ХӀара ислам дин дӀахӀуттур ду шуна, Ӏуьйра ламазашкахь бусулба нах маьждигаш дузучу хенахь. Тахана кхерам бац шуна царна цхьана агӀо. Тахана гӀийла ду шуна маьждигаш дузар. Хьалераме бусулба нах, шайн догӀмашца бен тӀом, шайн догӀмашкахь долу шайна эшний, хьалераме бусулба нах, кху дуьнене йолчу шайн марзонашка, кху дуьненан хьалашка шаьш Ӏеха ма дайта. Ӏеха ма дайта шаьш кӀеззиг долчу дуьненан дахаре. И кӀеззиг долу ахь лаьцна дерг Ӏаддитина дӀагӀур ву хьо.